Mohi ka o amohela ebile ke a dumedisa lenaneo la pelo e ja serati ya o dumedisang ke na re ba file mona pula ke sentse ke re ho wena tlo be le gona sena ka jeno ha re le ka mona ka Donna at Ballows Chef School and Hospitality lenaneong la hao la pelo e ja serati o ntse hopola he le wena o moetlong wa tla lenaneo lena ha ka tshwara ka mahala kapo ya diofising tsa gona LNBS kapo ya Facebook page ya gona mane wa re romella molaetsa wa re bolella gona o hloka motho ya jwang gona se re tla se etsa go ho matha ka lebelo le leholo go bona ho batlela lerato la pelo ya hao etsa hore se suthisa sena ka jeno tlo bona gona ke bo mambane ba le ba re ke le ba batlela marato a pelo tsa bona ke re ba file mona pula a reng get a partner. Ka lebitso ke Kamalo Tshumane ho tswa Mahlabatheng ke tlile mona pele ja serati ke tlo batla motho e nka kgonang ho phela le ena ka ke batla ebe motho e be ntate a mo telelenyana se mo telele a se mo kgutshwanyana le se mo telele a le hantle fela lebala ebe lebala le normal fela le skela a ska ba motho a ska mosweu ebe ntate a hantle fela ka tjena ke motho a inwellang e ka ba motho a ka inwellang le o tsuba ka tsuba ntate ebe ntate le mo di 35 ho ya tlase ntate ha ke so nyalwe ke le ka go ba lengwe ke na le ngwana moshanyana ya dilemo di 10 ntate ebe ntate ya ka bana le bana ba babedi kapa le mong kapa le ha sena bana lebitso ke tsena se fane ke matona ha eso ke pitseng dumelang motseng o bitswang ha magata le ribe ke motho a ntseng a hloka molekane ka dilemo ke 37 nnete ke hore ha ke na ngwana ha ke so nyala ke lampa ka nna ka ba le bakgotsi mpatjhe nnete ka nna ka phoqana ke hloka mosadi ya sa nweng jwala ya sa tsuping kwae hape ke hloka motho e le hore o tla lokollwa hore ha fono ya ella ke ya gale le nna ya ka hella a ya gale hobane jwale ha ke rate motho ya tlo etsa makunutu fela a dula le nna ebe ntho ntse ntse hae ha batlang ke di tshwara ha ke rate motho a jwalo hobane jwale ke tlo mo belaela hampe ke hloka ausi empa ha na le ngwana fela a sa nyalwa ha se phoso moo empa ha e le mohlolohadi le teng ha se phoso ke hloka fela motho a tla kgona ho boloka dipehelo tsena tse ke buang ka tsona ke di mafane ke mporwane che abuti tsena se ke a mo tseba ke mosebetsi mmoho ke sebetsa le yena se ke sebeditse le yena haholo che ha ke mo tsebe ka ntho tse ngata ntle le bonolo le boikokobetso le boikitlaetso mosebetsing wa hae che taba e ka hodimo e ke tsebang ko rata batho lo thasella batho haholo fela empang ke tshaba ya hae ke sa batleng ha le ka la rata ho e bona ke se bopeo se seng sa hae ba ke bona ke motho a pelo e buleileng haholo ke na le tumelo ya hore le ha kwatile o kwata hampe lo ka ha batle ntho tse mpe mokgwa hae ba le nna ke di tjena ihlile ntho ntse ngata ke sokollwa ke ka nnete ho se ya tlameang a mo fumanelwa e tlameha ebe motho a ikokobeditseng a bonolo a nang le mamello haholo nthong tse ngata a bile ngata kgona go utlwisisa sebopeo sa hae hobane ka tlhaho ke motho a le nama jwale ke nahana hore ga itse di ka e tla mo fumana ka nnete empe be motho a tlang go mo hlompha a ikokobeletse ena a ba mo mamelle tlasa maemo a feng kapo a feng mme he ke no se a le teng ha go tlogona he ena tsa sena ka jeno le la pelo ja serati ke eng se e hlileng a se hlokang haholo dumela o se phele ba ka plana plana ke teng o pelo ja serati sena la ka jeno ke eng se o tlisitseng ko ke tlile kwane ke tlo batla motho e nka kgonang ho phela le yena e se nna go ka sena motho selena go etela haholo e telele selemo le mo tse pedi na go ka gola ka po dikgwedi
e sa le nako e sa le nako ka nnete o la bolella ha o la ba bolella gore o batla o tla nna nna pele ja serati e ba lo mme ba reng ba nkgothaleditse eya metswalle ya hao yona ya reng ga ke ka metswalle ga o e ka metswalle eya ke ka baka la hao ke tlhoko ya hao eya okay jwale ko mpolelle he wena tsatsing la kajeno ke eng eo ka reng o batla go tloa mo ehlile o ifumane haholo motho yo wa hao jo lerato o motho wa ratang pele ja serati haholo o e shebelle hangata okay ke tshepa go he le wena sena ka jeno ha o tloa mona o tla fumana motho ya ne sale o mo labalabela nka thabela haholo ke kopa o tlo kene ka hare ka mane ka mo Donna at Ballows ba o lokiseditseng dijo e le hore le wena o tlo dule le ntate mono le je ha monate o buisane le yena o bontshe ntate wa mo hlompha o tsebe matsinyana batho ba hlola ko se hlomphe batho a ke eya ke kopa o kene ka hare ka mane thank you ke a leboha mohi he se fetwe ke go tlo bona gore na ntate be na ke ntate mang le gona yena tsa sena ka jeno se wa se hlokang pele ja serati ke sefe khotso ntate eya nnewa ya ntate o ke wa mohetse la nna pele ja serati tsa sena ka jeno ka nnete ke leboha ho ya ntate wena ke eng se o susumeditseng o tla nna le tsa sena ka jeno ke taba fela batla molekane ya o batla molekane Ee. e se le nako e kae o batla molekane nnete ke nako e telele ke nako e telele ee o motho a tsebang o diletsa ke ee ka nnete wa tseba ha o shapue ke no ya okay ke kopa o kene ka hare ntate mohihe tsa hore o se fetwe le wena o tlo bona gona ditaba di tlo tsamaya jwang pakeng tsa mme le ntate ha ba ja mmoho dijo tsena se ba lokisitsweng tse monate ba lokisitsweng ke Donna at Ballows Chef School and Hospitality e fumanehang ka mona ka Thetsane Office Park se fetwe ho pele ja serati dimela ga ke dia ntate kgotso nnete lebitso la ka ke tsena Sefane ke Matona ha se ke pitse ba le ya motho mo bitswang ha magata tjhe ke dula mana Thetsane mo la galo ke dula mala ene mo nnete ke sebetsa ka mana ka stationeng ke sebetsa mosebetsi wa security ke la sempe ile ngwana ke taba fela ya motho ka ba tla ba molekane ntate fela nnete ke batla molekane tlasa melawana le dipehelo melawana molao wa ka gore ga se gore ke molao wa ke le mong ke tsela ke letseng go tlo phedisana ka yona ka nnete ga ke nwa ke tsubi fela ga ke batle motho ya nnang jwala kapa ya tsuang kwae jwale gape ga ke rate motho ya mpatelang dintho ka go motlhala ke motho mo na le makunutu ha e ga thoko fela a santse a le dikamanong le nna ga ke rate motho e etsang phone silent ke lebeletse motho e tlang ke dula le ena ga phone ya ka e live ha ba batla ya ga ba yo wa ya ga le nna ha ke batla ya ga ke ya ga motho ya tshabang go thetse ka tsela e ka maipeng ke ne ka gana ga re malolo ga empa he a ke rate motho a ntetsang ka nnete mme ke lebeletse ke batla motho wa mofuta o mogolo o mongwe ke lebeletse motho a ratang compare seo ke leng sona le nna ke compare seo a leng sona ke tsona dipelo tsa go tsona tseo ntate papeng ene ya molekane nnete ke gore ke hloka motho tlasa boemo bona ha e ba e la go siana ngwana fela a sa nyala ga ana phoso ha e ba kile a nyala bonyane e be mohlolohadi e seng monna ya ntse a phela empa ha e la go sia sena ngwana le teng ga ona phoso nnete ka go phela tlhoga mpha ke nang jaka ke empa he ha fela kgona go boloka
dipehelo tsena sa ka laeba o ntse sa ikene ga ona phoso moo. Okay. Ka lebitso ke Kamelo Thumane. Ha ke a dithupa kwana. Ke tle mona ke tlo batla motho tjhe. Le nna nka thabela go kukwana ebe ntate ona o ntata le dimo di kae. 37 O kilanyala. ha O na le ngwana. ha Okay. Ke mmena le ngwana. Na ke so nyalwe. Ke mme a ratang besa le ke ithabisitse nako yohle le nyane. Le sentse ke ukwa ga ka nete ntaba tsa ka lona ne hle sentse di hanane. Ka go tloa qalong sentse di ka di hanane. Ke mme a ratang pitiki hona ho. Ke mme a nwang, ke mme a ka kenang kereke ka go ke mme a ka kgona ho etsa ntho e nngwe le nngwe. Ke mme a itshebetsang ntho tse ngata. Ai ntate. o mme a ratang boithabiso Ha hola senganyenyana. ka ke boithabiso mo wa mo jere E bothabiso ngwano. Ke mo khona go tlhaiseng ka ga jwala ke a bonwa. Jwala ke ntwe ke nwang ha hola senganyenyana ntate. Ai ntate. e lo ka khutsane ha re dumellana E hlakile le valo ntate. Ba ha batle motho a febang. Ha batle motho a nwang jwala. Ha batle motho a tsubang. O batla fela motho a ikenelang kereke. empa ha e bane ninga bua go dipehelo tsena tsa go tla dikwana la ntse sa ikene ha se thata fela dipehelo tsena ka nnete ke a di hloka. Jo, ntate wa ka, ke bua ka tlo ba boima. Ke bua sentse tla ntsinyela bana ba le. Ke na le ngwana. Ke na le ngwana. Ha ona ngwana. Mme ne ke batla ntate a nang le ngwana. Hobane ke batla motho. Ntate ke a nahana hore e ka ba motho a ka ha ke na le ngwana ka kgona ho ukwa rona ngwana ha o thwe ngwana na o le ka horeng. Jwale ha ke batle motho a tlotla a ya ka etsa ngwana ka ntho tse botlhoko ntate. Ho ja bonyane hore ke na le ngwana. Nne nka kgona go ukwa. Jwale ka fela taba tsa ha ukwa ha ona le lengwe motho ka reng a tjhe bonyane na ke ntho e ka kgonang hore e tshwareye. Ntate. Nnete ke ne di tjhese le o thadiseletsa taba ngwana ya gona le ngwana e ne se bothata ho nna ne ke fela ke hloka dipehelo tsenana go phedisana le wena ka dipehelo tsena kapa motho e re phedisana le yena ka dipehelo tsenana tseo ke seng ke di boletse fela o taba ka dipehelo mona fela. Ai ntate ke a ukwa. Jwale hona bele tjena nna ke batla ukwana ha o jole ha ona motho ka go jola le yena o motho fela makgetha. Ha ke jole Anjoko. Ha o jole. ha ene ba ke a jola ene ne ke jola le nna motho mongwe ka se go nga isa tla kwa O dula fela tjena. Okay. ene ke dula fela ke nnete ke la nna ka nnete go ila nna ka thola batho mo di Facebook mo ha empa go mana ga tshi ha o dumella Ha le dumellane jwang? melao ena ena e mmang go tlholana ka bana yona Ka bolo ka nna. Le go bela kwa hona motla o tla thola motho. o ka etela ke motho ho na le mongane kana ntseng a batla ka mokgone e batlang ka ona e ba fela hore re se ne pane mo ke nana jwang nnete ko go tlo ba thata go nka fela ka go inela go ke re ke nka motho fela wa ntse ke na le mosadi fela ntse ke mana dipehelo tse ba eng ke di leletse hape di kgona
motho a no jala ka nnete e le monna e le moshanyana le mosadi le ngwanana ga ke motshepe jo kola ga wa itlhakolela ka nnete ga ke motshepe nna jala ke bona 27 hours ntate ee mara ntse ke sa lebale lelapa la ke le ke na le lona ke na le haka ntate ke na le ngwana ke phela le ngwana ka re babedi ke a bona jale motho tshwana le jwa motho ntse ka ngwathela tjena fela ka be ka re ngwathetse tjena fela ha ke a ga dipatala dijo re di ngwathetse ntse tshwana le jala motho ntse ka o fa jala fela a sa ka ao a wetsa letho a batla ntho tse dintse tse ngata ko ga ke batla motho a balamang ke motho wa hae ka thoko fela re sentse re le mmogo gobane poso ntse le nae go tona go babela gobane jale e tsele heso ba ke batho ba re ke ba jotse ke ra tjhe ha ile jala bona ka nnete ka mbala ntebela a se njwala jale ke ntho ke ratang ka mmele pelo le moya o tshwana le ena monna ke mo rata ke gona mo fa pelo ka go fela jala le monna go nna di a tshwana ke gona di hlompha di le pedi kana kwa le nngwe o ka mpolela lebaka la gona gobane ngono go baneng kene ee ha ke na le lebaka la ona hoba ha ka hore nke ka re ke ile ka ba leng ke ntho e ke la ka e hatlamela fela tjena ga ke na lebaka le nka reng la tshwara ile nka reng ke tinne ke nwa ka lebaka le itseng ka nnete ha ke na lebaka la hore be ke itse balo ga ikutlwa e le thata ka jale ga ona lebaka ka nnete kutlwa ke sa tsenang ka ere utlwa o ingolwa keng no ke nna ke nana ke bua fa ma batho ba stress jale ne ke nana motho mo tla tshwara empa ke bua gae ga o mono jale ke bona ke ga kutlwa ke sa tsenang ka ere ha na mhla stress se thewa ndate ha bana be je tlola ke re ke jalo tse bana ke re ke na le stress ke a di jone be jena ke go sane ke boetse ke ntho ntse le ba le ntse tlotla ba jalo le sane e so bane le tsatsi lena fela ke a bona tsatsi le bana ke re ke na le stress go sane hape ntho eno ama ba ntse le teng hape ha e re o ba nonile ba lebe ya fete na tjha nnete taba tsa go itlhakile mme ke go pomphela taba eno ke sa tsebeng ha ba motho mong gona ene nka go pa nomoro ha motho mong ke ina ya tabena ha wena ko be mo mona ba hona fela ke tweet na go ka ira isa mo beke go ithusa le o se ithuse wa tshwana ha ba go ba tle jwala nna ke o botsa ke re jwala nka mpa ka go na le wena o se nne jwala yo wa yuko ke bonete ka re nna ke rate go nka ngenge bisa ka ka o patela hele e thata tsela go bese nana ntho thata mono tabene e symbol amohela hore ba futhola motho o matla ka nnete ba mohi mme le ntate ba bile dijo mmo ha go utlwa gore na go ya ka ntate o tla re o tlile taba tsa hae di tsamaile jwang le mme ntate le jele ba ka nnete go jang jele ha wena a tlile ha ke a botsa na o jele bang ene ha motho a tsamang ja go ja ga jele ka nnete fela wale ditaba tsa ga mme ha di a kopana ka sana melawana di pela tse bang tse ke tlhalositse mo no gore na ke tloga motho a sopa se feng ka nnete di pela tsa ga di be hlano mme wana se a ga se motho a imellang jwale bale a tsa nnete ke tshechile ke eng a go lo itsalang ha motho ana jwale hantente ke tlhokometse bophelo mona motho e hle ke se bua se diphoso se sa phethalang fela ha nwele go ba le diphoso tse ngata go feta ha o lo yang ha le motho a mme ha ngata go tlaile ka go motho a mme o na le go be madumela tsohle o kilano jwala ka pwena so bone ho hana ka nnete bona ha ke so bone ha o so bone ee
ke utlwile taba tsa hao hore o kila wa nna wa leka hore o be le o fumane batho jwalo na hona le motho o kila mo fumana ya bang o la fumana ona jwala ba teng ka nnete ke lana ka batho bala bo di-Facebook Instagram hae ke fumana hore a ihle o tjha ba yana hangata ya so ba le ha ke tshepe motho ana bjana ka tsela ha motshepe o jele ka mantswe a mang a usi a se motho o ka ba phela le yena go ka nnete utlwa ke sena bo ha se motho nga phelang le yena ka baka la eno la gona jwalo ee jele re tswele pele go batlele motho go jwalo go batlele motho a sa nweng ho hang ee kapo o go ntwetse hantle o go ntwetse taba tsa go hantle ka o nepala ke skebe ka o fosa ee nnete ha ne ke ile kwanana ha pele ja sangating kwa ke la ka fihla ka hlalosa ga ya nnete ke tlile monana mme ka tlamisa gona ke hloka motho ya jwang ya sa nweng go batla sa ke tlhalositse ntho tse hlano mono tse ke di tsa mmela gona ke lwetse go re tlo phedisana ka yona ha mmoho le nna le yena ka nnete ke la ka hlalosa hae ha ke rate motho a tsubang ya nwang ha ke rate motho ya fepang ha ke rate motho ya nthetsang ka tsela efe kapa efe ha ke rate motho e nga phela le nebe phone ba silent e pata lentswe ke lebeletse motho ya ke phela le nebe ha phone e ga lla mona a ya gabe ha fela batla le nna hae go be jwalo ke nahana gore ke tsho molemong wa botshepedi kapa go qoba dipelaelo ha ke rate motho a dula le nna fela na le makunutu ha e ka thoko go ampatse dintho ka thoko ke batla motho a buleileng ho nna le nna ke buleho yena ke hloka motho wa boemo bo jwalo ka nnete re tla bona gore re le ka jwang go batlela motho eno mmatlang ntate o di beile jalo ha go utlwa gona ausi ena taba tsa tla di bea jwang le jwang he Donna at Ballows Chefs School and Hospitality le tshoja ka dijo ka nnete re dile tse monate mme re dile ha monate taba tsa hao o bona di tsamaile jwang ntate ka nnete a di a tsamaya hantle ho hang ka nnete ke se sa o thabisa ntate ke motho a bonolo o batla motho wa o shapa ape moholo ba seemo sa hae sebopeho sa hae ka fela ke bona o sena ntho e nka reng a ka nnete nka ngola ba hae ka yona ya mme ha o batle motho wa bonolo well motho o ntse ka ba bonolo ke ka wena wa trapa ka gompa ke le bua haholo fela okay ha go utlwe ntate o itse o sa di bilisa tsa yona ha batla motho a nwang yena o motho a nwang tabeng e la pitiki nna ntate o la ba le bothata ka yona o bile le bothata lebaka ko go pitiki mo ithabiso ntate a batla batho a ithabisane jo motho a ithatelang taho ha bohloko bona bo tshabeyang ka nnete jwale he o re boemong bo gona re le ba moifu wa pele se ratetse ba kempe le mpatlisa hape motho wa boemo ba ka re jetse motho eno gore o batla wena ntebo ya bogaila motho ya no wa bogaila kapo ya well a tsebe e se gona bele jena nang tlebe ke re ke tlo sia motho ka tlong fele be ke a tsama ha ba wa bonwa ka boreka ha ba sa batla re tswa ha re tswe re boreka ra dula ka tlong okay fela ka motho mang o batlele motho fela e ska ba motho ha batle motho a ebe motho a hanati ha batle e ska motho ha batle motho a nwang ho hang because wena wa inwela mme o wa tsuba okay o ba tenga ke yona ha ke tsubi yona ka ke tsa hone ke tsubang ke mpa ke bonwa sniffy ka nnete okay ka nnete re tla itse ba le ka tsola pele go batlela motho eno ye wena o itseng wa matla le shebe hantle ka nnete itse o batla motho a reng bonyane o go hana taba le motho a inwela it's fine fela e so re anwe ha bolwa ke ka nnete re tla batlela motho o matlile ka le bang ke a lebo thank you
he go bile jwalo se sena ka jeno nano la hao la pelo e ja serati o ntse hopola hela nano le na le bateng sonta se sele se seng ka hora ya borobong bosiu le boetswe le pheto hape la bobedi hoseng ka hora ya borobong le pheto hape ka sonta ha motsheare ha hora ya pele o tlile ka metsotso e 30 motsheare ke ka ba filo mona pulang ha kopana nako e tlang go pele ja serati get a partner